Ҳтәылаҿы иҟоу абылтәы ҭирҭақәа рҟны абылтәы ахә иагхеит. Ҳҭыхратә гәыԥ аҳҭнықалақь абылтәы ҭирҭақәа Подорожник, Азид, Роснефть рҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу еилыркаауан. Убас Подорожник аусзуҩцәа ражәақәа рыла, 92-тәи абылтәы ахә 4 мааҭк рыла еицахеит, литрак 47 мааҭ иаԥсоуп. Егьырҭ рыхәқәа макьана ишыҟац иаанхоит. Абылтәы ҭирҭа Азид аҟны акәзар, 92-тәи абылтәы уаанӡа 53 мааҭ ыҟазҭгьы, уажәшьҭа 50 мааҭ иаԥсоуп. 95-тәи акәзар, 58 мааҭ, 3-4 мааҭ рыла еиҵахеит. Адизельтә былтәы 64 мааҭ, уаанӡа 67 ыҟан. Роснефть аҟны 92-тәи абылтәы 47 мааҭ ҳәа ирҭиуеит, 95-тәи 60 мааҭ, адизельтә былтәы 67. Аԥсны аекономика аминистр лхаҭыԥуаҩ Ҭемураз Амқәаб иажәақәа рыла, абылтәы ахә аларҟәра зыбзоуроу Аԥснытәи анаплакқәа абылтәы ахьаархәо Урыстәыла ахәқәа иахьрыгхаз ауп. Уаҟа ахә ианагхо, хымԥада, араҟагьы иагхоит ҳәа азгәеиҭеит Ҭемураз Амқәаб. На текущий момент. Иахьатәи аамҭазы абылтәы зегьы Урыстәылантәи ауп иахьааҳго. Ҳазҭоу ашықәс цыԥрамза иалагӡаны ҳара ҳнаплакқәа иаархәаз абылтәы ахә уаанӡа аасҭа еиҵаны иргеит. Убри инамаданы ишьақәыргылан ахә ҿыцқәа. Макьана зыбжьаратәла 92-тәи абылтәы 47-50 мааҭ иаԥсоуп. Адизельтә былтәы акәзар, ахә шыҳаракыц иаанхоит, еиҳа изыдҵаало акәны иҟоуп. Ишдыру еиԥш, ирыдыркылаз ақәҵара инақәыршәаны, сынтәатәи ашықәс азы анефть аалыҵқәа рыхәԥса ҿыц ишьақәыргылан. Уаанӡа, иаҳҳәап, аекономика аминистрра акәызҭгьы урҭ ахәԥсақәа шьақәзыргылоз, зыӡбахә ҳамоу абылтәы злаархәо ахәԥса ҳатәы ауп, зегьы еицырзеиԥшын. Уажәы ҳкомпаниацыԥхьаӡа ишаархәо инақәыршәаны ахәԥса шьақәдыргылоит. Убри аҟнытә акомпаниақәа дасу ишырҭииз ахәԥсазы аҳасабырба ҟарҵоит. Анаҩс ҳара акомпаниақәа ишырҭииша ахәԥса шьақәҳаргылоит. Аԥсны аекономика аминистрра аҟны агәыӷра аадырԥшуеит абылтәы ҳаԥхьаҟа иҵегьы ахә леип ҳәа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.